Amigos, estamos con una moto Lithium de Vento, es 150. Y pues vean, la falla que trae es en la caja de velocidades. Ahí se alcanza a escuchar un poco, vean cómo está haciendo. Pero donde más se oye es en la cuarta velocidad. Le vamos a meter ahorita primera. En la primera ya no se escucha tanto. En la segunda se le quita un poco también. Tercera. Y en la cuarta es donde tiene la falla. Ahí es donde más tiene la falla la moto. Ahí es donde más tiene la falla la moto. Y bueno, ahorita vamos a quitar el filtro de aceite para que vean cómo está. Lo vamos a quitar de este lado, se ve un poco así por el sol. Pero bueno, vamos a tener las cajas de velocidades desde 2200 de este tipo de motos. Se hace itálica, Vento, Curaçao, hasta 200 centímetros en 2200. Y pues si ocupas una y me mandas un mensaje, trabajamos a domicilio o estamos ubicados en Nezahualcóyotl de Estado de México. Y pues bueno, ahorita vamos a empezar quitando el filtro de aceite. Bueno amigos, aquí ya retiramos lo que es el filtro de aceite. Y pues vean, aquí están los cachos de la caja. Ahí se alcanzan a ver, ya saqué otros, pero bueno, aquí se van a dar cuenta luego si es la caja. Quitando el filtro de aceite que está aquí de este lado, es con un dado del número 24. Y pues sí, ahí ya tiene ahí bastantes residuos. Entonces vamos a destaparlo y ahorita les comentamos que salió. Vean, aquí está otro cacho. Ahí se van a dar cuenta, si no es la caja, pues no va a haber nada. Pero si salen cachos de aquí, pues sí es lo más probable que se haya echado a perder algo. Se rompió ya sea un engrane, que en este dado caso yo creo que es la tercera y la cuarta. O es otra cosa. Si no encuentran nada ahí, pues entonces hay que seguir checando.